لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. درس قرآن كريم سورة طارق و آية أول جد تفسير كشاف. بلى. مكية وهي 17 آية أو حفظ آية. رب العالمين وهذا بجا والسماء والطارق، يعني أصون دخم بآسمان و إيكو بالشبيدة تي طارق. إجا طارق إيكو الشبيدة تي طارق شيا قي برا أو كسي كو الشبيدة تي أو جي ميكروفونا يكي خشتا خشتي. قرت أنا قرت. ما نعرف عن شغلتي يا خير أخو بقرأ. بلى. وما أدراك ما الطارق؟ كأف طارق شيا طارق إيكو بالشفتي شيا النجم الثاقب أو ستيركا كطاريتي قل دكا أو درتي راستي. بلى. النجم الثاقب يعني شي المضيء هذا قرعني ده كأنه يثقب الظلام بضوئه، صانكي أو طاريتي قل دكا برونكايا خو فينفذ فيه ونفوذ كتدا وصا تدا درباست به كما قيل شو دي قلتن در درئي ها ج ستي كي راجتي قلتن درئي شما لأنه يدري دري في كوكب دري يوقد من شجرة زيتونة ذات كلمة دريون. دري شيء أوجي لأنه يدرئه أي يدفعه، يعني وصوي يتمشتك يعني شو أقول؟ دفعة ظلامة تعريفية. لبي؟ دفعة تعريفية. ها شو الدفعة تعريفية ك جراتي قلتن دري شما درية شيء دفعتك وصا يتمشتك وتعمل. إجت شما مزج بي نجمي راتي قلتن طارق، ووصف بالطارق لأنه يبدو بالليل بالشر جبركو بيدر دبا درتي راستي. لوما تي قلتن جرا طارق شوا طارق ايكو بالشر بالشر دقرا بالشر تي بالشر دليل خا بالشر دقرا. ام ستيرك جي جبركو بالشر خونيك او مصدر اشتقاقي جوي على قوان دهرات شركة، يعني ايكو بالشبي دكا بالشبي درتي بالشبي حركة قبل. كما يقال للآتي ليلا طارقان شواج ايكو بالشر تي جرى لكولن طارق اوستيك جي جبركو بالشر خونيك روني ده درتي راستي لو ما جرى لكولن طارق فيقول أو لأنه يطرق الجنية أي يسكه يعني أي يضربه، يعني جبركو فيستيك وصاد الرجاء أو لجنس جنا وصاد خا لون كذا. يعني أوان جني استرقاق هر الآسمانا بوي خبدن ملائكة دا أوان سيرقا چتكن وان أغري وان رنقايا وان أو أغري وان چرپشي وان جنات. يعني الرجل لوان خلمه. وقرأ سوري أو كده سوري ملك ده وجعلنا رجوما للشياطين. راست. وجعلنا مقران استيكا يعني آقل استيكا رجوما للشياطين. ماله ماله أم در واصل من والمراد جنس النجومي يعني جنس استيركا تيقص كل نبي استيركا تمام استيركا تمام استيركا جنارة رجوما ماله أو قلت والسماء والطارق والنجم الثاقب بدا النجم الثاقب يعني مراد به بل استيركي من جنس استيركا. يعني مفردة أما مقصود ج مفردة جنسة عموم بكذاكي أو جنس الشهبي يا جنسي وان ستيركي كدرشن التي يرجم بها أبيكو بوان تي الشيطان تين رجم كرن بل. فإن قلت أما طمد الله ها؟ أري أري. فإن قلت أبيك بيجي. Ma yeşbehu qewlehu ve ma edrake met-tariqu en-necmü thaqibu illa tercumetu kelimetin bi uxra. Ev ya benzerê ku te kelîmekî bi eynî kelîmeka dinê daye tercumekirin. Ev ya benzerê wî ye. Yanê tu bêjî ve ma edrake met-tariqu. Tariq çi ye? Tariq. Wes-semai wet-tariq ve ma edrake met-tariq. Tamam na na. Ku dibê Tariq çi ye? Tariq en-necmü saqib. Ew stêrka ku bi şev diavêje. Ê Tariq bi xwe jî ev ê ku bi şev digere û necmü saqib jî ev ê ku bi şev diavêje. Ê bû eynî, eynî mena wî yanî a. Sankî te kelîmê bi mena wî da menekirin ka ferqekî tiştî heye, divê belê heye. Febeyyin lî eye faîdetin tehtehu. Ka ji min re beyan bike faîdekî di binê viya de çi ye? Yanî ku Tariqê Xweda gotiye en-necmu saqib, qultu ez ê bêjim eradallahu ezze min qaîlîn. Xwedayê Teala ezze we celle gotiye ha en yuqseme bin necmi thaqibî te'zîmen lehu. Xwedayê Teala son dixwe bi vê necma saqib ji bo te'zîma ji çi re? Te'zîmen lehu ji stêrkê re yanî Xwedayê Teala vê stêrk. Tabii ki Xweda mexlûqê son dixwe te'zîma wî mexlûqê kiriye. Ha te'zîma wî mexlûqê kiriye. Belê. Lîma urife fîhî min ecîbil qudretî we latîfil hikmetî. Ji bo ku tê de tê zanînê çi ecêb qudreta Xweda û hîkmeteka Xweda, hîkmeteka wisa înce û letîf e. Ji ber ku tê zanînê bibiya loma Rebbê Alemê bibiya son xwedî. Hem de. Yanî evê stêrkê, ewan stêrka bi terefekî ronî didin, şevê de me rê pê dizane me bi ku de here, bi rast çe, me bi çep biçe, qîbleyê berê me li kîja lî ye, li kîja filan ye, ê ku bi îlmê stêrka zanibin, yanî rêwî hela özellikle çiyayî ku bi şevê bi rêya de çûne baş riya ê ku wan birine stêrk in. Yek. Di du evan stêrka nêka ta ji asîmana dibin rucûm ji bûna şeyatîna evan nêka temamê elametê îbret û meznatiya xwe da û Xwedî Teala bi van stêrka van îşa jî di pê dide îcrakirinê û daha îcraatê wan pir in jî em pê dizanin. Belê. Belê tamam. Û en yuqsime û we en yunebbihe we en yunebbehe Xwedayê Teala bide şiyarkirin ela zalike li ser viya. Fecae bima huwe sifetun muştereketun beynehu ve beyne geyrî. Xwedayê Teala anî ewil sifetekî ku heye ev sifetê hanê yanê ortax e, muşterek e di navbeyna stêrka Tariq û di navbeyna stêrkê din ê teva de. Û huwe Tariqu ku Tariq tî ye. Te bi şev davêjin. Sume qale, di peyda ku we ma edrake me Tariqu. Ka tu zanî ev Tariq çi ye? Sume fesserehu bi qewlihî, Wî tefsîr kir bi qewla ku En-necmu thaqibû, Çima jî viya kir, Kullu hâzâ îzharun lî fexameti şe'nihî, Ji bo ku yanî ezemet û fexamet û meznatiya vê stêrka hanê Rebbê alemê bide îzharkirin, Xwedayê Teala viya gotiye. Îcar weka çi kema qalê benzerê wî ayetka din jî ku Xwedayê Teala ji bona tezîmê ev ya daye îfadekirin, Rebbê Alem ewil fela uqsimu bi mewaqi'in nucum. Ez son dixwim bi ew yûringê stêrka û we innehu leqesemun lew te'lemûne ezîm ev cumle mu'terîde ye. Ha û ev ya jî Sondeka mezin e eger ku hûn zanibin. Belê. A ev ya ji benzerê wî ye, Xwedayê Teala ji bona çi aniye? Ji bona tezîmê aniye. Belê. Ruwiye enne Eba Talibin kane inde Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem. Hatiye riwayet kirin ku Ebû Talib li ba Pêxember bûye aleyhisselam, fenhette necm. Sêvkî rijiye, femtele'e ma'en sume nûren. Yanî erd tije av di pey de tije ronkayî bûye. Feceze'e Ebû Talib. Ebû Talib wisa telaş bûye, wisa tedirgîn bûye, wisa weka jê çi ewk bûye, gotiye ecêba ew ê bela ki ji me re were, viya çi ye? We qale eyyu şeyin haza, yaw ev ya çi bû? Ha, feqale aleyhisselam, haza necmun rumiye bîhî. Ev ya stêrkî ye ku hate avêtin pê li şeytana hat xistinê. Ve huve ayetun min ayatillahi, ev ya ji elamet û mucîzekî ye ji mucîzeyê Xweda. Feecibe Ebû Talib, Ebû Talib wisa yanî. Begem kiriye wisa şaş bûye ji vê vê ji vê tefsîra Peyxamber selam ji vê mana hanê ku Peyxamber jê re gotiye wisa begem kiriye sankî wisa heyirî maye ha. Heta binema Peyxamber eva stêrka bi bavên melayketa bavê jine cinna tiştî wisa tune bûye. Ya ku ev ya binema Peyxamber de evana çi bîne ku Ebû Talib nû dibîne pê ecêb dibîne. Zaf tişt xwe yê ecêb. Belê. Ku Peyxamber. Seyda ez wela xêra xwe li wir tekrar nakim fel hetta necmun femtele'e ma'en eceb çi hatiye? Seyda binê fenhette fenhette necmu rijiya stêrk daket xorê rijiya femtele. Quricî. E? Quricî awa stêrk awa mesela jî awa diquricin ya metla'ê wan diqede ku metla qediye îca diçine cihê ku têne sonê îca doyî îca diçine merkeza xwe ya ewil de xwe şemîş kirine. Ez wilan înhetta taîretu yanî uçak ji jorê dakete xorê ya. Ha feinhetta necmu yanî stêrk ji jor de hate xorê. Femtele maen sume nûne. Yanî femtele el ardu ha yanî erdê weka tije av û tije ronî kir wî cihê ku ketekê. Feceze'e Ebû Talib wisa tedrîkî bû. Belê ev ya di baran di ana baranê de li heta çêbiya. Ê kandî çawa bûye belê. Tiştekî ku neyê fehmê heye min a îrfan. Yanî ez wela min xwest yanî ew çawa tije av bû çawa tije nûr bû min xwest ez bihîn bikim. Yanî demekî erd bû xwe çêbû. Belê. Fe belê. Fenezelet indî ev ayeta hanê nazil bûye ser Pêxember selam. În kullu nefsin lemma aleyha hafizun. Yanî înne kullu nefsîn yanî muheqqeq her nefs lemma aleyha hafizun yanî le aleyha hafizun muheqqeq her nefsekî yanî gözlemcîkî notirvanekî bi kurmancî dibe notirvanekî bekçiyekî wî teqîb dike û kirinê wî qeyd dike ya jî wî muhafaze dike ka wê ana mane bike. Belê. Feîn qulte, eger tu bêjî, ma cewabel qesem? Yanî Rebbê alemê got çi? Wessemâî wettâriqi we mâ edrake mettâriqu ennecmü thâqibu în kullu nefsin lemâ aleyhâ hâfizun. A ka ya cewaba qesemê li ku ma? Qultu ez dibêjim în kullu nefsin lemâ aleyhâ hâfizun ev ya cewab e. Çima? Lienne în lâ texlû fî men qere'e lemma muşeddedeten Ev ya ne xalî ye. Ya ev ya muşeddedeten we fî men qere'e muxeffefe. Yanî la yanî di qîraete de ya yekî şeddelî xwendiye ya şeddesiz xwendiye. Ji van her diya ne xalî ye. Ha. Îja muşeddedeten bi mana îlla îlla ye ew ew şa lemma bi mana îlla ye en tekûne nafiyeten. Ha ew ê ew çaxê bi bi mana îlla be û bibe nafiye. Deqekî lienne înne în yanî în lienne în la texlu min qer'e lemma muşeddeleten lemma di ana tecdîdê de bi mana hal û kêlî wê lemma jî ku muşedded bi mana îlla ye a lienne en tekûnu lienne en en tekûne nafiyeten. En tekûne in Seyda, لأن إن لا تخلو في من قرأ اللام مشددة أو شغي إن بمعنى إلا أن. لأن أن أن تكون نافية. بمعنى إلا أن تكون إلا أن تكون إلا بمعنى بيجي إلا أن تكون نافية ناوى. بمعنى شو بمعنى بمعنى إلى أواكب لأن أن إن لفظ إن إن كل نفس أن لا تخلو في من قرأ لما بالتجديد لما بالتجديد بمعنى إلا لا تخلو أن تكون نافية أن نافية وفي من قرأها مخففة إذا كل ما مخففة بين هذا لا تخلو على أن ما إجابة ما صلة ما زيدية تكون أفريقيا بجد بأن مخففة نسقية. تمام تمام. يعني وقت كو ام لما مشدد بخوينا بمعنى الا او لما يكون معنى الا او شاخ ان بنافيه. ها وفي من قرأ مخففة اجا ابي كل لما مخففة قلنا على ان ما صلة ما زايدة تكون مخففة اجا تكون انجي مخففة من ثقيلته دبا اني مخفف شو من ثقيلة نوصل. Yani ez olan in kullu nefsin ku em lemmayê müşeddede bixwînin em bêjin yani ma kullu nefsin illa aleyha hafiz. A illa aleyha hafiz. Tamam. Ev ya manekî. Ma kullu nefsin illa aleyha hafiz. Ha, îja ku em bêjin inne kullu nefsin inne kullu nefsin muhakkak cevap. La. Muhakkak. Tamam ez olan yani şu ta em ini mukhaffafe yani ini mana ini ew kan mukhaffafe mesele ha in kullu nefsin la aleyha hafizun mazayide hoş tamam şey bu ve eyyetu ma kanet ki can debe birabe feyye mimma tulaqqa bihil qasemu ev ya ji tiştekiye ku qasem Tulaqqa bihil qasem. مما يتلقى به القسم مما يتلقى به القسم نوصل يعني قسم بوي تقاشنا مشكلين يعني قسم بوي تكرن قسم. قسم بوي تكرن يعني مقسم به يا مالي أبشي بو حافظ يعني بقول إن كل نفس علي إن كل نفس لما عليها حافظ حافظ معنى شيء مهيمن عليها رقيب يعني ويكونترول دك او يگذتمش دك او كيجي والله مهيمن عليها قادر عليها. لا اري شي قال؟ مقتدر عليها يا ورقيب هو المحافظة وفي. أبا من مهيمن أزنا حافظ يعني مهيمن عليها ورقيب وهو الله عز وجل أبي كل شيء إنسانا مهيمن ورقيب أو كيا خدای تعالى وكان الله على كل شيء رقيبا خدای تعالى رقيبة يعني تعقيب شيء تعقيب شيء لسر هرش حفيظ. لبي رقيبا بمعنى حفيظ. شو حفيظة معناتك معنى رقيبة رقيبة كي معنى حفيظة. أري والله ما نعرف. تمام أصلا مش هو حفيظة كمان رقيبة رقيبة كمان حفيظة عيني يعني خدای تعالى ومحافظتك خدای تعالى وكنترولك خدای تعالى ويكبني جزتي ما خو كنترول خو تعقيب خو جزتي ما خو بله وكان الله على كل شيء مقيتا خدای تعالى هر تشتي مقيته مقيت شيء سيدا؟ يعني مقتدرة يعني خدای تعالى وقيل أو معنى مهيمن عليه. تمام وقيل قيل كي قلتيها ملك يحفظ عملها. الله. وقيل تمام أبي خضر وقيل ملك ملك هي يحفظ عملها عمل نفسه محافظتك ويحصى عليها ورسله تحسبين ما تكسب من خير وشر تشتكو أو بكار بنا جخير والشر أوان تبا تحسبنا وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم وكل بالمؤمن 160 ملكا يعني تين موكل كرن يعني تين سبارتن جمؤمنة كرا صدو شيست هر مؤمنة كرا يعني هر مؤمنة كرا صدو شيست ملكة وكيلوين ومحافظتك ها يذبون عنه كما يذب عن قصعة العسل الذباب وي صون مشتك وي محافظتك شواكو مرب يعني قطيا كاسكا هنجب جميشا يعني وان فرينة سري بري وان ده إجا الشيطان وعسكري خو أوجد خوزن زرار بدل مؤمنة أظن ملائكته ومحافظتك ولو وكل العبد إلى نفسه طرفة عين لاختفته الشياطين أجر هر عبدك ولا سبارتن بقاسي جرتن وذكرنا شعبي خو ببال نفسه خوا أو الشيطان ويخطف بك يعني ويبيجي أورتيهن ويبرا بينن ببن يخ بل فلينظر الإنسان مما خلق بشتي خدای تعالى سوند خور و گو يعني ون دبني گوزتما من دانه إجا رب العالمين خست دقة وان. Balkêşiya wan bike bi bal alîkî din va ku ewil hebûna we ji çi çêbiye, hûn ê ku da herin, ka li viya temaşe bikin, dîqat bikin. Felyanzur l-insanu mimma xuliqe. Xwedayê Teala got, ka bira însan binêre ji çi çêbiye. Xuliqe min ma'in dafiqin, ji aveka ku wisa yanî di tedefuq dike, wisa aveka ku wisa siçramiş dibe, ji aveka wisa çêbiye, yexrucu min beyni sulbi we teraibi, yanî dertê ji pişta mêr û ji singê pîreka dertê. Belê. Fein qulte, eger tu bêjî ma wechu. Belê, ma wechu îttîsalî Belê, ma wechu îttîsalî qewlî felyanzur bîma qeblehu. Ê min got aslida ew ew jî ewî tiştî dixwaze bêje, yanî felyanzurul însanu û wê qesem û û cewaba qesemê çi eleqa wan bi hev re heye, a bîma qeblehu bi ma qeblê ayetê re, qultu ez ê bêjim wechu îttîsalîhi bîhî wechê Yanî eleqa vê ayetê bi ayetnê berî wî re ev e. Ennehu lemma zekere enne ala kulli nefsin hafize, Li ser her nefsekî muhafezekarekî heye ya Xuda ye ya melek e. Piştî ku viya Xudayê Teala got etbe'ehu, da kir peyrevê wî, da pey wî, tewsiyetel însanî bin nezerî fî ewwelî emrîhî. Got, Bira însan balkêşiyê bike bal ewwelê emrê xwe va we neş'etê l-ûla, hebûna wî, çêbûna wî ya ewwel ka çawa çêbûye. Heta ye'leme enne men enşe'ehu qadirun ala. Vê ayetê de wesiyetê li însan dike. Gelek meriv wesiyetê li hevdu dike ya ev jî wesiyetekî li însan dike. Belê. Rast e. Heta ye'leme enne men enşe'ehu qadirun ala i'adetihi ve cezaihi. Xwedayê Teala yanî pê dide fehmkirin yanî ku evê ku te ji tunebûnê aniye hebûnê quwet û qudreta wî heye li ser tekrar ku te îade bike, te sax bike û te bide cezakirin. Feye'melu. Ewa Xweda dibê kî ji wê ava ku Tu durma wê avê ku bibe însan û awha bi vê mukemeliyet û eql û fikr û düşünce û awha wan vê meydanê û vê kaînatê îdare bike jê re musexer bibe vê kaînatê bikeve binê emrî wî a bira li vê binêre ku ji damlekî ava zilam û pîrek çêbûye a ev yanê ka ê ku wî çêkiriye Xweda ye a ew Xweda ku bimire perçe perçe bibe Kî jî goştê wî bixwe însan dixwin, heywan dixwin, bomba dibe kê derê dibe, ew Xweda wan perçe bigihîne ev du wî re. Belê. A li ser viya feya'melu liyewmi l-i'adeti wel-cezai. Bira însan bixebite ji bona wê roja ku ew ê tekrar rabe û ew ê were mukafatkirin ya were cezakirin. Wela yumlî ela hafizihî îlla ma yesurruhu. Bira nede nivsandin li ser muhafizê xwe îlla ew tiştê ku wî kêfxweş bike fî aqîbetihî di paşiya aqîbeta wî de. We mîmme xuliqe îstîfham in. Cewab û xuliqe min manî. Mîmme xuliqe ka ji çi hatiye xulqkirin? Xuda cewaba yî dide eyn zeman. Hem Xuda dipirse hem cewaba yî dide. Dibê xuliqe min ma'in dafiqîn. Ji aveka ku tedeffuq dike ku wisa yanî wisa bi bi niq bi niq davêje. We we defqu. Yanî def yanî carkî bi hev re nayê. Her carê yanî her carê pakî tê, parekî tê, parekî tê bûya. Tamam. Îja eddefqu sabbin fî def'etun. Wisa rêtineka ku tê de wisa te'mdan û fişqirma heye. Belê we me'na dafiqîn îja av dafiq e. Qey av dafiq e. Yanî av quwetekî di avê de heye ku ew xwe wisa fişqirmîş bike. Îja dibê ennisbetu ile'd-defqi ellezî huwe masderu masderu defeqe. Dafiq ku îsm faîl e ku tê nisbetkirin bi bal avê va ew mesderê wê ku defq e, ev ya weka çi ye? Ke labinî we tamirî, weka ji bavê qismê labin û tamirê ye. Yanî ev ê ku xweyî leben û û xweyî temir e. Yanî vê avê jî aveka wisa ye, aveka wisa ye ku ji teref xweyê xwe de, ji teref xweyê xwe de xweyî da, xweyî, xweyî da, xweyî defqe yanî ha. Têra ev ya dibê kêşe de dibê labînun îsmu fail e. Esas ismu fealiyeta wî mana ismu nisbetê ye. Yanî sahibül lebeniye, tamirun sahibül temriye. Ev dafiqun jî sahibül defqî ye. Yanî ne ku mana ismu fealî, ew jî dixwaze bike yanî. Tamam. Belê. Ew veya got ewilî isnadul mecazî. Ev isnada dafiqê min van mayê va isnadekî mecazî ye. Weka ku me me digot çi? Benel emîru el medînete. Yanî ma dafiqa yanî xwediyê mayê wî defq. Ew ê bêje belê we defqu fil heqîqetî li sahibîhî. A defq di heqîqeta xwe de fi'la sahibê wî ye. We lem yequl maeynin. Çima nego yanî min maeynin. Ava mêr û pîrekê li îmtîzacihima fi rehmî û û îttîhadî. Ji ber ku her du di rehmê de mezc dibin, dibin yek avekî, indî Xwedayê Teala bi wê avê ew kiriye belê. Ema ji we re we îttîhadihima hîne ibtudîe fî xilqetî. Wextê ku di xulqiyeta însan de, di îlk destpêka çêkirina însan de her du dibin yek, hêja însan jê çêdibe. Ama yanî gotiye xuliqe mîn ma'in dafiqîn ku ew halê dafiqiyetê were mulahezekirin, ev ê tefsîra Zemexşerî ku dibêje li îmtizacî min fir rehmî we îttîhadî ma hîne ibtudiye fî xelqihî ew tam rûnanê a. Hûn dîqet dikin? Ez wina. Xuliqa min ma'in dafiqin. Ê ew ava dafiq. Ev ya di ilk ilk a ewê de ye, di ilk di ewê di temasê de ye dafiq. Hema piştî ku keta rehmê bi şûn de hevdu digirin, hevdu Ê tamam hevdu ji hevdu naqetin. Tamam binê. Ê xuliqa min ma'in ji ema ez dibêm ez wila wiha bigota xweştir bû. Ew ma'a dafiqa ku însan jê çêdibe ava mêr e. Asil ava mêr jê çêdibe. Ji ava pîrekê yanî însan ji ava pîrekê çênabe. La ava mêr bi tenê têkeve cikî têkî şirinqa têkî kûra têkî kê derê ji ava mêr tenê çênabe kî. Tu têkî ku derê jî ana ji ava mêr di ji tib bebekê qe eleqa pîrekê pê tine çêdibe û. Însan ji însan ji ava mêr çêdibe, ji ava pîrekê çênabe. Yanê ez olan binêre. Her kes çêdibe, yekî tenê çênabe. Ez olan. Tenê çêbiya mirik ne zewca ji xwe re heft bi sebî çê. Ez olan. Ez olanê seydeyê xwe me. Xuliqe min ma'in dafiqin. A ma'a dafiq ku were yanê bi wî sîfetê xwe ve were mulahezekirin. Ev Welem yequl min ma'in îmtizacî ma fi'r-rehmî ve îttîhadî ma hîne yubtide fî xelqî. Ev Ev tefsîr hanê ne dijî Xwedê belê. Ji min re wisa çêdibe dibe ku ez yaniş bikim. Mîn beynî sulbî we teraîbî. A sulb çi ye? Mîn beynî sulbî reculî we teraîbî mer'etî. Yanî ji pişta mêr û ji singê pîrekê. Wehye ew teraîb çi ye? Îzamu sedrî, esliyê sing e. Heysu tekûnul qîladetu. Ew ciyê ku gerdanlix tê serê. Belê. Xişir xişir şê merdayê. Ez xulam gerdenlixe minê qîladet qîladet gerdenlixe ne xişre xişir jî dibe zêr jî dibe ama qîladet mana gerdenlixe belê we qurî e. Gerdenlix te sitiya ama te kere bejê we. Ez xulam dikin sitiya ama gerdanlix benê wê dikeve sitiya gerdanlix bi xwe tê ser sing gerdanlix tê ser sing belê we qurî e. Es-selbu bi fethateyn, es-selebu, es-selebu, wes-sulubu bi dameteyn. We fî erba'u luxatîn. Tê de çend luxet hene? Çar luxet hene. Sulbin we selebin we sulubin we salîbin tev evana luxetê ku di sulbê de hatine îstîmal. Qal Eccac, Eccac gotiye, Fî sulbin mislel înanil mu'demî, Kerem ke seyda bêje mana şi'rê, ama qissa bêje. Dibê reyanel îzamî, nermkaya eskiyê singa pîrekê dibê, fexmetul muxeddemî, dibê fexmetul muxeddemî, Wekî estiyê estiyê Ez olan salbu imreetin dibe ya. Yani yasifu salbe imreetin billînî. Fexmetul muxeddemî jî azîmetus saqî vel inanu es-seyru ellezî ye'xuzuhu. A. Reyanul îzamî Reyanul îzamî yanî nermkaya hestiyê wê evê pîrekê Fexmetul Fexmetul muxeddemî e. Yanî muxeddem yanî saqê wê wisa fexm in yanî qalind in a. Saqê wê qalind in. Qalindaya qalindaya kîfaye wî sulbî di piştekî ku mîsel înanîl muheddemî di piştekî de ye ku ewa piştanêka wekî hefsarê yanî hefsarê ku ji ew kê ye ji çerm e. Çawa ew hefsar hefsarê çerm nerm e, ewa hestiyê wê jî wisa nerm e. Tamam. Belê xulam. Ava di vir de fî sulubîn hatiye. We qîle el azmu wel asabu a azm û yanî eslî û damar mînel reculî wel lehmu wed demu mînel meretî. Yanî sebî wextê çê dibe eslî û damar ji bavê ne, goşt û xwîn jî ji dê. Hinka wisa gotiye tabî. Înnehu ala rec'îhî leqadir. Pirê însana jî benzerê wî awayî de yanî şibe welaran pirê wan diya xwe terefê dê derin. Belê xulam. Înnehu ala rec'î belê înnehu ala rec'îhî leqadir. Xwedayê te li ser vegerandina însan muqtedir e quwet û îqtîdara wî heye. A kîngê jî ala rec'îhî leqadirun yewme tuble seraîru roja ku Tiştê veşarî tev dertên rastê. Fema lehu min quwetin wela nasirin, ji însan re ne quwetekî heye ku midafea xwe bike ne alîkarekî heye. Înnehu ezzemîru lil xaliqî, înnehu Xwedayê Teala. Çima em zanin ka berê Xwedayê Teala derbas nebû, merce'ê demîrê derbas nebû, tu çawa rac'ê bal Xweda va dikî? Lîdelaletî Xulîqe eleyhî ku me got me got çi berê me derbas kir me behsa xulîqe kir xulîqe min maîn dafiqî ne wisa me got însan hatiye xulqkirin ji aveka ê xulîqe kî wî xulq kiriye Xuda wî xulq kiriye a ew xulîqe îşaret dike ku ev demîra hanê racîê bal Xuda ve ye xaliq Xuda ye belê. ومعناه أن ذلك الذي خلق الإنسان ابتداء من نطفة ew zatê ku xuliqandiye însan di ewil de ji damilekî av ew ela rec'îhî li ser vegerandina însan yanî ela îadetihî xusûsen özellikle özellikle binê Yanî binê ela rec'î muteeliqê leqadîrûn ve be, ew îxtîsas ji teqdîma car û mecrûr re çêdibe. Ela îadetihî xusûsen leqadîrûn. Quwet û îqtidara wî heye. Ha lebeyînul qudretî yanî quwet û qudreta wî zahir e. La yeltasu eleyhî yanî li ser Xuda herhangî bî teşwîşekî, zehmetiyekî, zorlixîkî tişkî çênaba. Belê. Wela. Wela wan dibe seyda la yeltasu eleyhî. Belê. Yanî mesela însan tev dimire di nava hev de dimire perçê wan dikeve nava hevdû li bingoyê hevdû dikeve a ew yanî muxtelit nabe cem Xwedê. Xwedê di her yekî perçe perçê wî zane wî dike her yekî dike î. Yanî ji xwe dibêje el îltiyasu el îxtilatu wel îltifatu yanî Teşwîşekî ku kîjan kî ye çawa ye ev ya ji Xwedayê Teala re çê nabe. Wela ye'cizu anhu Xwedayê Teala ji viya jî ji rec'iyeta wan ne aciz e. A em çawa zanin ku mana wî ye ke qewlîhî weke gotina şairê dibê înnenî lefeqîrun ala rec'ihî leqadîrun yanî înnî lefeqîrun. A ev ya jî. Leqadîrun, lefeqîrun ew lam li ser cewaba wî hatiye. Belê ew jî şîir e Seyda ne wisa? Dibê leîn kane yuhda berdu enyabihil ula li efqere minnî înnenî lefeqîrun. Mem. Wela dibê kî leîn kane yuhda berdu enyabî eger tê hediyekirinê Spîkaya diranê wî yê jorî, lê ev qerem mînî ji feqîrê ji min daha feqîrtir e, eger bê hediyekirinê jî, înnenî le feqîrun, ez feqîrkî daha pir mezin im. A, yanî li efqeru mînhû, ez jê feqîrtir im. Ez jê feqîr, yanî ji min feqîrtir im ku muhtacê bi bal. Spîkaya diranê mehbûbê ve ji min ez pir muhtac e. Belê. Yewme tubla seraîr. Ev ya mensûbin bi rec'îhî. Me got Xwedayê Teala înnehu ala rec'îhî leqadîr. Xwedayê Teala li ser vegera wan muqtedîr e. Kîngê? Yewme tubla seraîr. Aja we men ce'ele eddemîre fî rec'îhî lilmaî. Hinga gotiye înnehu ala rec'î Xwedayê Teala li ser vegera avê, ava ku ava ku ji însan tê li ser vegera wê Xwedayê Teala qadîr e. We feserehu bi rec'îhî îlâ mexrecîhî minessulbî wetteraîbî ewil î'lîlî. Yanî tefsîr kirine vegera wî bi bal ciyê ku jê derketiye, ji pişta însan ya jî ji singê pîrekê ya jî tekrar bal ewretê însan ba, a Xwedayê Teala çi ye? Leqadîrun, quwet û îqtîdara wî heye. Hinka wisa gotiye. Ev ya tabî qîle ye. Ew îlel haletil ûla ya jî tekrar Xwedayê Teala kare wê bifetine bal halê wî ewil ba. Wê bifetine bal haletê wî ûla ba. Ev ya ê ku ewa kiriye we men ce'ele zemîre fî ewa nesebe zerfe bî mutmerî. Ew çaxê eleqa ayeta berê û viya ji hev tê qetandin. Înnehu ala rec'ihî leqadir. Înnehu ala rec'ihî leqadir. Ew quwet û îqtidara wî li ser vegerandina vê avê heye Xwedayê Teala. Îja yewme tuble seraîr, uzkur yewme tuble seraîr. Ha zikir bike ew çaxê em ê uzkur li wê muqeder bikin, yewme tuble seraîr û muqeder bikin wê nebê. Ewila ewil jî yew dibê demî rejê bal avê ve ve fesire û bi rejîhî bi reja avê vegerîne îla mexrecî bal jê ku av jê derketiye. Av ji ku derketiye? Ji pişta zilam derketiye, ji sînga pîrekê derketiye. Ya vegera bi bal filan ba. Tamam. Weya îla rec'ihî yaxud de Xwedê Teala qadirê bi bal rec'ihî reca îca însan îlel haletil ûla halî wîla çawa wî sax kiriye, wî bînek kiriye însan wa wî awa çêkiriye, a Xwedê Teala tekrar piştî mirina wî wî rake wî sax bike wî dike halê wî yê wîla. Seyda, Ve qale Dehak innehu ala reddil insani maen kema kane min qeblu leqadirun. Ha ew ya ê ewil e. Ha, nana ala haletil ula. Halê yê ula ku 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 av bû, dîsa Xweda kare wî bike av. Îna piştî mirinê ev yanî dibêje ha. Nana ez wila. Ê ewil temam. Berî berî mirinê nona. Berî mirinê berî mirinê binê. Ala rec'ihî em ew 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 îla hale îla haletil ula haletê wî ya ula ku av e dîsa kare wî bike bike av. Belê, em derbas dibin. Tubla seraîru yanî ma usirre fil qulûbî minel eqaîdî wen nî. Ew tiştê di qelba de, tiştê sirr derê rast ê. Bila misade bike deqekî va ew ku tiştê dike mane dike. Ev tiştê ku dibêje ava dibêje. Reddî nutfetî fil ihlîlî ve qala Îkrime ala reddîl maî île sulbî ellezî xerece ve qala Dahak innehu ala recî leqadir İnnehu ala reddil insani maen kema kane min qeblu leqadir ve qale Qetade İnnallahe ala ba'sil insani ve i'adetihi ba'del mewti leqadir ve hâzâ ew. Xweş e. Tamam. Şey gotiyo. Em derbas dibin. Îja tu bile seraîru çi ye? Ma usirre fil qulûbî min el-eqaîdî wen niyatî ve xeyrî. Tiştê ku qelbê însan de veşarîne ji eqîda, ji niyeta, ji başqa tiştê dinê, ay van tişta tev derên rast ê. Ve ma uxfiye min el-emalî, îja ew ew ji emelê ku xefî ne, ew ji derê. Îja tu bila we belauha, bela wan çi ye? Yanî teerrufuha we teseffuhuha, ey werin tanıtmışkirin, werin her ji teref her kesî ve werin naskirin û ew ê werin vekirin, teseffuh yanî ew sehîfe werin vebe. We temîzu beyne ma tabe minhu we ma xebise, û ew ê werin veqetandin ji hev, ê baş û xerabê wan ew ê ji hev werin belîkirin. Belê. We anil Hesen ennehu semi'a raculen yenşid. Hesenê Besrî se'e kiriye însanekî ku wiha dibêje, Seyebqa leha fî mudmeril qelbî wel heşa serîretu wuddin yewme tubla serairu. Seyebqa leha li mehbûbê re ew ê bimîne fî mudmeril qelbî Di gîzliyê qelb de wel heşa di nav û dilê min de. Ew ê bimîne çi jî? Serîretun, sirrekî, serîretu wuddî. Ev veşariyê hizkirinê, hizkirina min a veşarî ew ê bimîne. Yewme tubla seraîr roja ku sir derên rastê jî ew ê hizkirina wê ew rojî bimîne di qelbê min de. Hema a feqale Hesenî Besrî gotiye ma exfelehu emma fî we semaî we tariqî fema lehu we semaî we tariqî yanî ev ya çiqa xafil e ji vê ayetanê Xwedayê Teala ku sond xworiye gotiye yewme tubile seraîru ew ê temamê veşarî ya derên rastê ev ya dibê tubile seraîru yewme tubile seraîru jî hê jî hizkirina vê ya veşarî di dilê min de ew ê bimîne dernayê. Belê. Fema lehu, fema lil in. Ev ya ji bo ayetê re muxalif e demek. Herê, belê, belê. Fema lehu, fema lil insani min quwwetin, min men'etin fî nefsî yemteni'u biha. Yanî quwetek jê re tune ku midaf'a ji nefsa xwe bike. Belê. Wela nasirin wela mani'in yemne'u. Û alîkarekî jî ku alîkariya wî bike, yanî ceza jê men'e bike, ew jî tune. Wes-semai zati-r-rec'i wel-erdi zati-s-sed'i innehu leqewlun feslun we ma huwe bil-hezl. Xwedayê Teala. Ê firma ye ne beş e lo. E? Beş e beş. Ê tu zanî. Tamam. Bes. Wele beş e ê firma ye sûrî E'la Tamam. Esabekumullahu xeyren kesîra.